Tuni Pasian kammal tawh tha kipia hi a, tu laitakin ah i coronavirus hangin ah mi tampi kileng lawngin zong kidai in zong kivak ngam lo hi. Ahi hangin ah Pasian i geelna bel a om hi ding hi. Vak lo ahih manin ah kei theih ciangah inn ciat ah thu kingen in ah Pasian kiphawk ciat hi cih. Tua bek tham loin tu-in ah ei Kali Diocese sungah zong Alvia Topa i, Topa zong i makaihna tawh novena kibawl in ah ei thuzuite i hamphatna khat hi. Bang hiam cih leh ei Khristiante, biakinn RC-te pen thungilh loh a phamawh pawlpi ahih manin ah tuni bangin ah hih bangin novena sungah kihel thei i hih manin ah lungdam ngai hi. Tua tuni i zak Lai Siangtho masa i et ciangin ah hih Gamaliel i cih pa pen thuhilhsia khat hi in ah, aman ah hih nungzuite a kibawlsiat loh nadingin ah a kham hi. Aman bang tawh gen hiam cih leh Judas in zong mi kaikhawm ngei a, ahi hangin ah a sih ciangin ah a nuite kihehthang hi ci. Tua khit ciangin Simon zong in ah hanciam in ah nungzui kaikhawm lopi in ah Pasian in ah thukimpih lo ahih manin ah a pawlpite mangthang hi ci. Tua pen hih Pharisee mi mipil Gamaliel in ah thei ahih manin ah hih nungzuipi a bawlsia nuamte tungah thuhilhna nei in ah hih mite gamtatna pen Pasian kiang pan ahih leh amaute na siasak zo kei ding uh hi. Pasian tawh na kido loh nadingun na kikem un. Tua leh ei zong i upnate a siat loh nading, mi in bangzah hong bawlsiat hangin i nuntakna sungah zepna, lungkhamna, damlohna, zawnkhalna, sualna i tuak hangin ah Pasian tawh omkhawm lo leng bangmah lauhuai lo hi. Tua dingin ah Pasian tawh, Jesu tawh i kido loh nading i hanciam kul hi. Tua ahih manin ah thunget ding pen i hanciam kul hi. Tua ahih manin ah nungzuite zong pen lau lo in ah Topa Jesu Khristu a nungta Pasian ci-in ah hangtakin ah thu ngen. Haksatna a thuak ciangun ah tua haksatna Pasian in ah thuaksak zo ahih manin ah amau sungah Kha Siangtho in na sem a, nidang sangin zong hangsan zaw lai hi. Ei mahmah zong tun haksatna sungah, damlohna sungah i om hangin ah, hihte hangin ah i hangsan zawk nading Pasian in deih cih zong tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Lungdamna Lai Siangtho leuleu ciangin ah Topa Jesu in ah Pasian ahih lam kitel mahmah hi. Tuni bang ci leng hih amah a thu um 5000, 5000 bel val ding hi. Bang hiam cih leh hih tua pen Johan Lai Siangtho mah i sim in ah, Mate Lai Siangtho a lian 15, a neu 32, 38 sungah zong Topa Jesu in ah hih siangtho pumpi a na bawlna i mu hi. Lai Siangtho mun nih sungah Topa a vangliatna i mu hi. Bang hiam cih leh ei leitung mite pen gilvah ding bek mah, i gilpi a ding mah i lungkham i patang. Kawlten, "Pu mah, tawng mah, tila sawm e," a cih zong bel a man veve. Tua in ah Topa Jesu in khatvei bang ci hiam cih leh, note in ah na gil uh a vah teh kei nong pahtawi hi. Na gil uh a kihel ciangin ah kei nong phuk kei hi ci zong gen ni hi. A tuni ciangin ah Topa Jesu in tua mite pen a muh ciangin ah hehpih hi. Amah pen gilkial hi. Topa Jesu thu, Pasian kammal pen lunglut mahmah in ah ni thum bang amau a ngai ni hi. Tua ciangin ah a nungzuipa kiangah, Philip kiangah, "Hih mite an pia un," a cih ciangin ah Philip in ah, "Hih zah mi tam kua'n tan nai ding hiam?" Hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, i mihonpite nek ding khomun koicin i lei ding hiam ci hi. A sum zong om lo, a mun zong gamlak pian in ah zong a cin in pia lo mah hi. Ahi hang in ah Philip in ah tua bang a nial ciang ah Topa Jesu pen in ah ama lungsim a theih nop man ci hi. Ei zong khat veivei Topa Jesu in ah i lungsim thei nuam hi. Jezebel ahi lo in ah Topa in hong santak thei hi. Ei lungkia lo in ah mi siangtho Andrew bangin, nungzuipi Andrew bangin ah a cih ni khat i phan ding ei masa. Andrew in pen vakzo lo ding hi hang ci lo in ah bang gen hiam cih leh, hih lai-ah naupangno khat in anlum nga le ngasa nih a nei hi ci. Hih theologian khat in bang gen hiam cih leh, hih naupangno in pen a nu in ah a sunsiah ding a ni nih sunsiah a guan ahi ve, ni nih aitang maw. Tua in ah ngasa kum nga le, ngasa nga le, anlum kum nga le ngasa nih nei hi. Tua pen a naupangpa in ah ama nek ding tang in ah hih nungzui Andrew i ngetna pen mang in ah bang ci dia, Joshua maw, it lo sit lo in ah pia hi. Tua naupang nung thupha tampi om lai ding hi. Tun ciang ah haksatna i thuak ciang ah ei angsung tawh kikhual thei in ah mizawng ta ding, gelkel ta ding kingaihsun thei lo. Ahi naupangno pen in ah Topa Jesu um in, Topa sang in ah ama nek ding nangawn pia in ah mi tuang a valvak hi. Halleluiah! Hih pen a thu baih lo hi. Bang hiam cih leh amah naupangno hi lai ahih manin ah, ahi hang in ah Pasian in ah Kha Siangtho tawh na semsak in ah cingtak in ah piaksak hi. Tua in ah hih Topa i nasepna i et ciangin ah eite zong tua mite lakah i kihel hun a om ding hi. I gilkial, i dangtak hun a diakdiak in ah i pumpi a gilkial kei zong i kha gilkial dangtak hun a om ding hi. A diakdiak tu laitak bang ciang thu tampi kha gilkial ka mu hi. Ahi hangin ah tungsiah a panin ah tua ci lo ding cih en thumanna tawh ei inn ciat ah, ei lungsim ciat tawh sialom misa na i bawl thei hi. Online tawh misa i ngai thei hi. Ahi hangin ah zamdiak in ah Pope in ah hih online a misa kibawl pen bel tha ngah lo hi. Aman zong na feel mahmah hi. A sawt lo zong hong kik thei ding hi. Tua ciangin ah hih tuhun i haksat sungin ah zong eite in ah lungkia lo ding, thungetna tawh kipang ding, tena kong cih mah bangin ah innkuan thungetna peuhmah pen i khahsuah lo ding. Tu-in ah novena zong a bawl tampi na om ding uh hi. Novena tawh kisai in ah tawmkhat hih bang hanga Catholic pawlpi in ah novena, novena cici hiam, tua tangthu tawmkhat kong hawm nuam hi. A piankhiatna, nidang lai-in ah novena thungetna pen a siate kha thungetna hi a, a diakdiak in ah Pope-te a sih teh hih novena misa kibawlsak hi. Ahi hangin ah thungetna hoih ahih manin tu-in ah a site bek hi lo-in ah ei a hing ta ding kisapna tuamtuam neih lai-in ah kibawl hi. Hih novena ni 9 sung i bawlna, Tonu Maria in a tapa Jesu pen kha 9 sung pai hi. Kua maw, kua cinopna. Topa Jesu vantungah a kahto khit teh Tonu le nungzuipite in kongkhakin ni 9 sung thu a nget uh leh a ni 10 ni-in amau tungah Kha Siangtho hong kum hi. Novena bawl i cih pen ni 9 thungetna hi a, gentehna pawi khat a dingah i bawl leh tua i bawl ni pen a kisim nawn lo, a pawipi ni hi ta maw. Tua pawi tun ma ni 9 sung a kibawl ding hi. Spain le Piantit gamah AD 15 khit teh, AD 15 maw, Topa Jesu pian khit. 15 khit teh Topa Jesu hong suah nading ngaihsunin ni 9 sung thungetna, Christmas novena i cih maw, kum kibawl a, tua sungin a pumpi kidekna, citpiaknate nei in ah kha lam kinna bawl khol uh hi. Spain te in ah limtakin ah amau na bawl ngei cih thu hi. Hih a bawl dan zong tawmkhat i theih ding ka deih hi. Novena i bawl teh Misa tawh ahi zongin ei guak maw, mi tawh kipawlin zong kibawl thei hi. A pawi ni sim loh ni 9 sung tatsat loin thungetna hi. Velankanni pen ahih leh ni 11, amah pen a lanten a lanciah om manin ah ni 11 hi. A taktak novena i cih pen amah ni 9 sung bek maw. Novena kammal pen Latin pau hi in ah ni 9 a kituam ciapteh cih a khiatna hi. Tua in ah ni 9 sung tatsat lo a thungetna hi. I zuih ding novena ni 9 sungin ah Misa ngen mawhpel siangtho pumpi sanhuai banah antang mawhna dan lohnate citpiaknate bawl zo leng tangtung mah ni hi. Novena bawl i cih pen te nai cin a bangin ah pawlpi in ah hoih hi, zuihhuai hi, sephuai hi, ci ei mah bangin hih novena, tua i bawl novena virus hangah i bawl novena zong thuzuite in ah na omna ciat panin ah na bawl ding maw. Tuate no innkuan mahmah in zong bawl le uh cin na nuntakna zong, kha nuntakna zong tampi hong kilamdang ding. Tua in ah ei tuni i Pasian kam a zate in ah ei leitung nuntakna bek hi lo in ah kha nuntakna zong tawh a nungtate i hih manin ah kha ding mah ngaihsutna tawh i nuntak nading, i zak Pasian kammalte tawh za bek hi loin i nuntak nadingin ah a kihat tuan ni hang lungdam hi.